VAMO POI LA RACOLINA LOCO! VAMO GALACO! AL TAVOLO QUATTRO! VALA! VANGARE ANATINA POR FIU! ANANASTE LOCO! VAMO! Bella roba! Che figo! Fuori d'artificio! Oddio, no, no, ti prego, non ti ingazzà e sei ingazzato! Oh, c'è gente qua sotto! Dov'è? PINGA PINGA! Eccolo! Grazie, fermo, fermo! Fatto qua là! E' una cecchinata, anzioglio! Oh, eh, CODE EXPERIENCE! Ah, era pure la daia! Goll! CODE EXPERIENCE, BOYS! Ho fatto una cecchinata! Giù sempre avevo 1.080! No, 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 no! Sprezzavo! Oh, gente! C'è un mosso, pezzo di merda! Dove sta il suo bomba? Ah, sta laggiù! Madonna, è la io, me l'hai pingato? Eh, ma non volevo pingare il bomba! Volevo pingare il posto dove c'era il tizio! È solo per sbaglio pingato il bomba! Eh, this is not my fault! Eccolo, eccolo! Pinga! Due! Uno dentro la casetta, uno... Perché non c'è se può accovacciato sto g***o? Guarda, io li ho! Che sto accovacciato! Stratagli auto, gli ho li! No! Non ho saltato il colpo! No, eh! 126! È la piccaccia della... Se ci sei... Tu non mi stai trovando bravo, giochino, eh! Occhio, che sparano alla tua destra! Sparano alla tua destra! Adesso ce l'hai davanti Ucciso, terra L'ho distrutto Occhio che ti arrivano da sopra Arrivano da nord-est Eccolo uno davanti a me Dietro la roccia davanti a me Ho 82 Non ci credo Una ci han vado Un'altra ci han vado Ah, solo il corso Dai perché quando salta C***o, appena sparo Oh, devo infliggere il danno con l'assalto E' scappato verso lì Eccolo No, che pelo Oh, quel culo E' solo tuo figlio Sto buco E' bello grosso Non c'è nessuno dietro Alle spalle Siamo rimasti in sei Ed è 2v1v1 Dai figlio di puttana E' una coppia E' quella delle due singole E' c'è questo qua 210 che Eh, so capito Andrea, occhio Perché ci sono pure adri Lo so Eccolo, eccolo O' dietro i te Fa sopra Mezzo le frasche Colpito 280 E' solo? Eh, non lo so Mi sparano Mi sparano alle spalle Andrea Sono tutto scarico Merda, mi ha finito Uccisi? Cioè, ucciso questo? Questo qua vicino a me? No, no Questo qua che mi ha busciato Occhio, è che ci sta uno qua vicino a me Sì, veniamo a me Ci facciamo le splash Dove ricarica tutto Vieni Vieni, vieni Sì, ma buschiamoci qua dentro Ok, sono ricaricato Siamo in safe No, quello è il segnale È blu, quella mitraglietta Coprime che va a coppia la mitraglietta a blu Oh, vede uno No, due La giù No, guarda Madonna, si muove a pelo Sti figli di puttana La giù Colpito, 180 in testa Attendo un altro lì A sinistra, Marco A sinistra Ma colpito Non mi ha fatto A terra Ce l'ho qua Ce l'ho qua, Andrea Sparagli No, l'ho mortato 38 È morto Siamo due v uno, eh Ok Vai che Marco mi regala la schiena No, Marco ti regala la vittoria e basta No, questo è il cinghialozzo Sta qua da me Eccolo Eh no, che merda Mi si ingolato la kill Gli ho fatto 13 in testa Colpo finale Bons Porca miseria Se so forte Ma quanto cazzo so forte Mi tocca Mi tocca pure Mi tocca pure salvarla questa Bella, oh Giocata bene 3 kill e 4 assist Certo me le rubo Chiamerai Vai che Marco mi regala